sasayawan. Again, Mr. Marshall Pomarino, nga hima na Telma, nga ni Mr. Guido Beato, nga instead ni Miss Hermie Apilado, Inihiman tumas bisag na Melanie Caspe. Melanie Caspe and Mr. Guido Beato. May adan ito nga asawa. Akong ginsagnunan nga man tumas ayaw kay maluya ka na. Nag-isugla niya Miss Melanie Caspe and Mr. Guido Beato. At usang kaadlaw inihiman tumas may inbisita. Babae nga byuda, sexy nga mistisa, pero patanon pa. Iyang pinalaran at iya timos nga pagtikugma. Nagisuglahi, iday nga sinmiring, uy man Tomas, lagas ka na. Man Tomas, ayaw nagad pag pinasaway. Huna-hunaan idan mo, angay ka nagod umahuway. Kairo mula kung magdamong kapan asawa, kay bisan at imong paglakad, aros ka na nga ni matumba. Man Tomas, ayaw nagad pag pinasaway, huna-hunaan idan mo, angay ka nagot kumahuway. Kay rumula, kung magdamong kapan asawa, kay bisan at imong paglakad, aros ka na nga ni matumba. Ayaw nagad pag pinasaway, huna-hunaan idan mo, angay ka nagod kumahuway. Kay rumula, kung magdamok ka pan asawa, kay bisan at imong paglakad, haros ka na nga ni matumba. Man Tomas, ayaw nagad pag pinasaway, huna-hunaan idan mo, angay ka nagod kumahuway. Thank you so much, Mr. Marshall Pomarino, kan Manatelma, kan Manu Guido, sugad man kan Ate Melanie Caspe pagsaya. So, alis tayo mga kasangkayan! Dance for everybody!